Den Dënschden war ech um rtl Radio an do hat ech e Face à Face mam Tom Hecker alias Tatta Tom, dee jo an d'Schoule geet a Kanner Märercher erzielt. Ech hat do och gesot, datt am Fong geholl dat net esou harmlos ass an och datt den Tom Hecker Vizepresident ass vu Rosa Lëtzebuerg an och aktiv fir déi Werbung mécht an d'Tatta Tom am Fong staark associéiert ass mat Rosa Lëtzebuerg. An ech weisen iech dat hei, dat heescht all déi Tatta Tom Videoen, do ass de Logo vu Rosa Lëtzebuerg drop. An ech hat mech natierlech virbereet fir dee Face à Face an do hunn ech hire Fuerderungskatalog hunn ech duerchgeliest an do sënn fir mech extrem Fuerderungen do, déi wäit iwwer dat erausginn, wat an deene Märercher do erzielt gëtt. Mä awer och schonn an de Märercher, do kommen och scho vill Elementer dovu vir. Den éischte Punkt ass deen, dat Rosa Lëtzebuerg wëll gär Unisex-Toiletten aféieren. Dat heescht ganz konkret, datt am Fong jiddweree soll op déi selwecht Toilette goen, datt et och keng Safe Spaces méi gi fir Fraen an zemools och fir jonk Meedercher. Jonk Meedercher mussen d'Toilette dann deele mat pubertäre Jongen, wat natierlech onglécklech ass. Den zweete Punkt ass, si pushen natierlech ganz staark d'Gendersprooch. D'Gendersprooch wësse mer, datt do an den Ëmfroen, datt do ganz, ganz vill Leit dergéint sinn. D'Majoritéit ass am Fong dergéint, mee et ass awer trotzdem eng Minoritéit, déi wierklech déi Sprooch wëll de Leit opdrängen an och imposéieren, se dauernd notzen an och ëmmer méi Drock maachen, datt dat passéiert. An dat Drëtt, wat menger Meenung no och ganz problematesch ass, dat heescht, si setzen sech och derfir an, datt haut déi Binaritéit opgehuewe gëtt. An dat weist sech och zum Beispill op Formularer, wou se wierklech Drock och gemaach hunn an och erfollegräich waren, datt a Formularer den Term Mamm a Papp ofgeschaaft ginn ass an elo ass nëmme méi Parent eent a Parent zwee. An do muss ech ganz kloer soen, do fillen sech vill Mammen a Pappen gestéiert. Si sënn och an hirer Identitéit ugegraff. Si sënn houfreg, Mamm oder Papp ze sënn an elo kënne se dat am Formulaire kënne se dat net méi maachen. Also ech hu vill, déi bei mech kommen, déi gesot hunn, hei lauschter, ech sträiche souguer Parent eent a Parent zwee aus, Ech maachen no Mamm a Papp. An och dat hu se nees gemaach. An et mierkt een bei all deene Saachen, et geet wierklech net nëmmen drëm, fir Leit, déi LGBTQ sënn, vläicht schwul oder lesbesch oder och aner, déi anescht sënn wéi halt déi Heterosexualitéit, an dat déi da wierklech do, do, dat et wierklech net nëmmen ëm déi Leit geet, fir deenen hirem Besoin vläicht e bëssen, e bëssen entgéintzekommen. Nee, et geet wierklech drëm, do eng relativ radikal lénk Ideologie ze maachen, déi LGBTQ-Ideologie, fir wierklech eis Gesellschaft komplett a radikal fundamental Saachen ze änneren. An dat geet eis ze wäit an da geet mir ze wäit. An dat wollt ech hei nach eng Kéier kloer soen, well hat ech um Radio, ass dat e bëssen ze kuerz komm. Merci.